Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai paham. Apakah batuk membatalkan sholat? Teman-teman, batuk, pilek, flu, kemudian sendawa, kemudian menangis, berdehem, itu semua tidak membatalkan sholat. Dalam kitab fikih Said Sabiq dijelaskan itu adalah hal-hal yang dibolehkan di dalam sholat. Atau misalnya teman-teman lagi flu, bawa aja tisu, nggak ada masalah. Ketika teman-teman bersin, dihapus, kemudian teman-teman pakai tisu, tidak ada masalah. Jangan terlalu was-was dalam ibadah. Dalam ibadah itu ada yang dibolehkan, ada yang disunahkan, dan ada yang dimakruhkan, serta ada yang diharamkan atau yang membatalkan sholat. Nanti kita bahas pelan-pelan. Yang jelas, sekarang di video ini, batuk, pilek, flu, bersin, kemudian kalau teman-teman dalam keadaan berdahak atau teman-teman dalam keadaan menangis, itu tidak membatalkan sholat. Jadi teman-teman tidak perlu khawatir jika berada pada posisi itu. Apalagi banyak kasus orang yang sedih saat sholat mungkin karena masalahnya atau karena menghamba kepada Allah, is okay, nggak ada masalah. Justru itu adalah ciri orang yang beriman. Orang yang beriman adalah jika dibacakan ayat Allah bergetar hatinya. Tanda getaran hati biasanya dengan menangis. So, jangan khawatir ya. Aku support buat teman-teman yang ingin bertanya hal-hal ini. Yang baru mampir, aku udah buat ribuan video untuk kita semuanya. Teman-teman boleh klik aja profil aku dan kemudian klik profilnya, kemudian follow dan aktifkan tombol loncengnya, serta like, komen, dan share video ini. Tujuannya biar kita sama-sama belajar di kanal ini, belajar pelan-pelan. Semoga bermanfaat. Oke, di sini like, subscribe video saya ini, follow kanal saya ini, dan sampai paham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.